Kazım Bey hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Siz Kütahya'dan geliyorsunuz. Yaklaşık olarak 2 ay aşkın süredir bizim protezi kullanıyorsunuz. İzninizle size bazı sorular soracağım. Bunu sormamdaki amaç belki bu tedaviyi merak eden insanlara bir ışık olabilir. Çünkü bu tedavi aslında en iyi siz biliyorsunuz. Ben de biliyorum A'dan Z'ye ama sonuçta ben bu hastalığı yaşamıyorum. Ama siz bu hastalığı yaşayan birisi olarak bilgi ve tecrübeniz çok önemli. Şimdi buraya gelmeden önce ne gibi sıkıntılarınız vardı? Bu hastalık size ne gibi sıkıntılar yaşatıyordu? Ben yaklaşık 1 yıl kadar önce Kütahya'da gece yatarken 2 sefer böyle bir atak geçirdim. İlkinde nefesim kesildi. Kendimi yataktan aşağıya zor attım böyle. Daha sonra derin derin nefes alarak açıldım, kendime geldim. Böyle bir olay yaşadım. Daha sonrasında ondan birkaç ay sonra daha şiddetli böyle bir benzer olayla karşılaştım. Orada artık böyle nefesim yani tamamen durma noktasına gelmişti. Ama kendi gayretlerimle böyle derin derin nefes ala açıldım, kendime geldim. İşte ondan sonra biz buraya, bu şeyden sonra bir hastaneye gittik Kütahya'da. Kulak burun boğaz doktoru beni muayene etti işte. Solunum yollarıma baktı işte. Bademcik, geniz eti, küçük dil vesaire falan. Herhangi bir sorun yok dedi. Yani siz dedi, bir nörolojiye dedi, görünmenizi tavsiye ediyorum dedi. Ben nöroloji doktoruna çıktım. O da bana uyku testi önerdi. İşte verilen tarihte uyku testi yaptırdım. Ondan sonra o sonuçları tekrar doktora götürdüm. Bana uyku apnesi başlangıcı dedi. Evet. Biz dedi hastalarımıza dedi, genelde dedi, hava dedi, maskesi evet öneriyoruz dedi. Ama dedi ben dedi bunu size dedi önermiyorum. Çünkü sizin de başlangıç safhasında dedi bana. Beni rahatlattı. Siz dedi sırt üstü yatmayacaksınız dedi. Geç saatlerde yemek yemeyeceksiniz dedi. Yan yatacaksınız dedi. Ortopedik bir yastık dedi kullanın dedi. Bunlar sizi oldukça rahatlatır dedi. Tamam dedim. İşte daha sonra biz şeye geldik. İstanbul'a geldik burada. Kızımızın yanına geldik eşimle birlikte. İşte burada yine aynı benzer bir rahatsızlık yaşadım gece. O da şiddetliydi yani. Hatta eşim falan biraz panik yaptılar, kızım falan. Daha sonra ambulans geldi eve. İşte onlar beni dediler gece bir hastaneye gitmemiz gerektiğini söylediler. Ve dediler. Anladığım kadarıyla çok ciddi bir atak geçirdiniz. Evet, bayağı ciddi bir atak geçirdim. Ondan sonra hastanede işte bana bir kan tahlili yaptılar, EKG çektiler. Ondan sonra orada bir saat kadar müşahede altına kaldım. Orada bana tekrar kulak burun boğaz ve göğüs mutaslarına görünmem önerildi. Bunun üzerine işte Liverpool'da kulak burun boğaz doktoruna, Gayrettepe'de o Florence Nightingale'de göğüs doktoruna muayene oldum. Orada doktorum bana dedi, ben dedi size dedi hava dedi, operaya maske dedi öneriyorum dedi. Evet. Bu dedi sizi rahatlatacaktır dedi. Bakarsanız dedi, eğer kullanma durumunuz olursa onu kullanırsınız. Değilse dedi, iade ederseniz onun alternatif olarak dedi, protez dedi öneriyorum dedi. Evet. O da dedi kesin çözüm sağlar dedi. O şekilde bize hatta o bir adres verdi, kurumsal bir iş merkezi dedi. Oradan alırsanız siz orada maskeyi 2 gece denediniz, sonra oldu? Denedim, ondan eve geldim, denedim 2 gün. Denedim, yani ben ondan memnun olamadım. O beni psikolojik olarak çok etkiledi. Yani kendimi astronot gibi hissettim böyle. Hortumlar, bağlantı kabloları vesaire falan. Bir de o bağlantı hortumunun kokusu, böyle lastik kokusu gibi böyle ağzım kokmaya başladı falan. Daha sonra ben onu çıkardım, onu daha sonra internetten sizleri araştırdım, sizi buldum. Evet, biz de size protez yaptık. Peki protezi kullandıktan sonra neler oldu? Protezi kullanınca ilk 2 gün bir uyum sorunu yaşadım. Daha sonra rahatladım. O beni çok rahatlattı. Yani şimdi o kafamda o kuşkular, şüpheler kalktı. Evet, şu an daha güvenli uyuyorsunuz. Uyku kalitem arttı. Daha kendimi güvenli hissediyorum. Yani bu yönden çok rahatım yani. Ve ben bunu herkese öneriyorum, tavsiye ediyorum. Ayrıca bir de mesela bir ortopedik yastıklar var. Onlardan da aldım. O da beni çok rahatlattı. Evet. Burada önemli olan işte sırt üstü yatmamak. Evet. Ve bu protezi düzgünce kullanmak. Evet, kullanmak. Evet. Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz. Estağfurullah. Sağ olun, artık bir sene kontrolde görüşmek üzere inşallah. İnşallah.